region and outstanding achiever in entrepreneurship para kay Kasanggang Enjumar Camonias. Dahil sa kanyang dedikasyon at pagiging inspirasyon sa kabila ng kinakaharap na pandemya, mga kasangga, ang Jmar Herbs Incorporated ay patuloy po na maglilingkod sa inyo at paghuhusayin ang aming serbisyo. Maraming salamat po. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo. Bright FM, nandito na. Mag-e-enjoy ka sa mga programa. Good vibes ang musikang taglay. Pagkakaibigan ang inaalay. Kabalen, halika na. Sa bright light sumama, isang paniniwala, sa Diyos nagtitiwala. 91.9 Bright FM 91.9. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy bright. Friends tayo, enjoy life. Friends tayo, tayo. Enjoy bright. Friends tayo. Bright FM. Friends tayo. Sa 91.9. Friends tayo. 91.9. Bright FM. 91.9. Friends tayo. 91.9. Bright FM. 91.9. Bright FM. Friends tayo. CYRC conducts 27th Bloodletting. College Red Cross Youth Council of the University of the Assumption conducted the 27th university-wide bloodletting activity on October 4, 2022. More than 100 students, faculty members, staff, and administrators donated in the said event. The activity is in partnership with Philippine Red Cross Angeles Chapter. This is UA Newsbit by Regina, your number one source of freshest information inside the campus, for truth, for integrity, and for a right to exist. Aro, ngarapaya kaya ka ring malalyari. Nga napaya ni taong sinabi. O ika abe, nga mo paya ka rin bage-bage. Ini, ingke kong programa, ababyesala ka rin kutang daring madla. Lalo na, kimpamagaran at kasalpantayanan daring kayanakan. Nga mo paya. Namupaya. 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 Pamagaran at kasalpantayanan. Maya Payabak Pampanga, Maya Payabak Fernandinos. Ang pong Maya Payabak, Kareng Biasa, Maganaka at Maya Pa Assumptionista. Ini ang programa ng University of the Assumption. Nga mo paya, iti para kareng kaya na kaniya, bang pisabyan ni pakanano nala, lalo na ipamagaral dapat inkarelang kasalpantayan. Taranat makyabe king kaya katamong pisasabihan nga ni Ngabak at antabianan nyo kami kilub ng metong oras bang pisabihan na rin bage ang makapatungkol kareng kaya nakan. Umpisan tayo po yung kaya katamong programa Sir Nose na kareng pa-shoutout tamo, kareng kaya katamong kakaluguran, lalong-lalo na po rin kaya katamong talaturo. Happy Teacher's Day po at magrasyang aldo po kay kayo. Sir Nose? Po, makanyan mo naman po rin administrators dahil ng University of the Assumption, rin po kaya katamong teachers, rin kaya katamong estudyante, rin karelang penga, rin po rin kaya katamong regular listeners. Sabi kita pong Sir Chris, rin yung pong aldong ay ni celebrate tayo po in World Teachers Day, no? So igaragala pong teachers at mag-acto bilang teachers kasi Sir Chris lang parents, teachers yes. Lalo na ngayon panahon na hindi. Dakal pong salamat kaya kayong sakripisyo. Kasi Sir Chris
mula September 5 hanggang October 5, di ba? Itang Teachers Month tao. So, tamo, balang culminating kayang agdong ay di ba? So, World Teachers Day. So, bibigyan tala pong puge, ganang teachers, yak service, pero sa kulaburin batian, at i-congratulate at pasalamatan din ang teachers mula elementary, high school, college, gana-gana, then may kapag-contribute, nakikikatamong balo ngayon kasalukuyan. Nakakong salamat kayo. Totoo ita, Sir Nos, alata mong ngayon kete keng radyo nung nung alalaw rin. Siyempre, maragula po contribution din kay katamong maging teachers, ne, king kay katamong pangaubog na ning kay katamong pangataw, ne. At ing kay katamong belwan, ne, pauli da naman, aliwa mo rin kay katamong pengari, pauli da po rin kay katamong teachers. At maniwala ko, Sir Nox, ne, aliwa mo itang belwan, ing kay katamong ing focus na rin talaturo ngeni, ne, nunay itang values formation na ning anak, iting peka-importanting balo tamo king meto nga teacher. Maniwala ka, Sir Nox? Ing meto nga teacher kasi Sir Chris, kaya mo over in lawe na kinggagawa na. Talagang passionate na kinggagawa na. Minsan na responsibilidad pero masasakop pa gagawa na pa. Was sir, ne? Minsan talaga ay isip tamo nung makananula ka 24 hours, 7 days a week. Ka-responsable din teacher sa rin. Yung sabihan dang, we have to respect their time pero once na mag-chatting estudyante, lalo na nung emergency, tala pwedeng pagbigyan. Buri na sabihan niyan, 8 to 5 na obra in teaching profession, 24 hours, anytime, magkabisan. The message na katamo or pupunta lang na katamo yung estudyante na karang aliwaliwang bagay ang kanilang karelang pagdalanan. So, bakal punda kala salamat karang yung ganaganan pala turutan. So, rata kung bisa pang pa-shoutout, mag-post lang mo po ng katamong Facebook page. Namo pa yung official Facebook page at king Facebook page na po ng Arstay San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM. At para po kay karing bisang makiabe kang kakatamong pisasabihan nga ni Abak Malyaryo pong ipayabot karing kakatamong text line numbers para po kayong Globe 0915-9541-303 at para po kayong Sun 0942-357-4268 para po kayong Smart 0918-351-8282 at baan pong mas updated kayo pa po kayong DWBL 91.9 Bright FM Malyaryo pong i-following kayong social media accounts sa Maka Flash ngini karing kayong screens. Sir Nos, last episode tamo, pisabihan ing makanano kaulaga ing health, ne? Lalong-lalo na ning ngening pandemya. Guest tayo, Sir Chris, itang manibatan kay Provincial Health Office mismo na pinaka-head na. At nakakamabalo na lalo na kaya pang may kinalaman kung makanano tayong harapan sa lukuyang pandemic na itang katamong ongoing pa rin, Sir Chris, na itang vaccination. Sabi na nga, yes. Malapit-lapit na yung Pasko. Sana naman na itang kadatang na yung Pasko, medyo okay tana. Although, syempre, expect mo na atsuya pa rin naman yung pandemic. So, karagdagang pag-iingat at kung ano man yung pwedeng gawin at scientific na paraan, baka nita ay address namin yung problema, makipag-cooperate mo bilang community. Kasi, Sir Chris, although at ilang initiative yung katamong government, kailangan pa rin cooperation. Wala ka rin, kikatamo mismong citizens, mga rita mas maging malagwaing obra. At nakapapambagi apis at yan may kinalaman na kayong kalusugan na rin kapampangan. Pero Sir Chris, last week, aranasan tayo rin yung malakas bagyo. Signal number 5. Para niya nga kanya balito ko na mag-signal number 5 tamo hanggang hindi karugan to. Dati kasi sa neta mo, Sir Chris, ang gayang signal number 1, 2, 3. Gawan din, dagan din 4 and 5 para siguro indicate kung maanano yung kalakas ko. Kasi po, baka nita makapag-prepare lalo na kaya Pampanga, kaya Central Luzon, balo tamo service na kalami, apektuhan. Yahoo, personal, medyo malulungkot ko na kareng kung itong may-apektuhan na farmers. Kasi, makakasaguli ang pagdala ng dalagi katamong farmers po pang ay, although ita naman ay iwasan, Sir Chris, na natural calamities la rin pero sana naman na bikabos la niya aliwan mo rin farmers kapag ganang may apektuhan kaya pang milabas sa bagyo na Karding yes, Sir kaya international name na ay dinawi kaya natin bila ko kaya gisip po international name na Inoru so ito yung dana sa tam last week. Pero before pa yan, sir, natin tamo pa nga realize, I experience makanyan din kasi kan. Pero mas masikan yung lately, no, even our rescuers, atin talagang may apektuhan. Abalitan nyo po, sir, data, sir, knows, na ang taga Bulacan.
Na unfortunately ating milyaring aksidente sa trist habang gagampanan din karelang responsibilidad. Kaya saludo tamo kareng frontliners lalo na pagka makanyan kasi talagang potang dinwala para mag-rescue or sumaup ka rin tao, hindi na talaga tsuneking alanganin. Wow. Pero pagtupad kayong responsibilidad ita, kaya makanita siguro inagawa tamo talagang manalangin tamo tsaka makipag-cooperate tamo. Pag sinabing likas, Likas na. oo, kailangan tamo talagang sumunod. Wow, dakal mga perwisyo kapag eta talaga sinunod. Yan din yung paka-importante, din ang tamong importansya kapag dating kapag deng authority na ring sinabi, kaya katamo na uling pag eta meniwala, ikang kawawa ang harapin. Wow, kasi mas daraguling problema kapag eta mo proactive na. Then tao ken gobyerno rin kaya katamong otoridad na malo din karelang gagawan kasi ining karelang penigaralan at ilang guidelines sa sundan. Kaya po itong sinabi na kailangan iningawan tamo, dapat talaga i-consider tamo rin karelang payo. Eta na payo na yan darat ang kitang punto na talagang makorner tamo or matrat tamo or atyutan ang kitang alanganing sitwasyon bago tamo kumilos. At kumbaga sa pilitan pa, minsan kailangan, di ba, yung sasabihin ng forced evacuation circus na kailangan pilitan doon pa rin tao. Then daanan mo kayong pwersahan, baka rito mapilitan. Although, rin nga liwa, Sir Chris, inalalahanan na kasi, kailangan na tsuukin ka na kung bali, putang malyari, baka ta-secure ko ka na kung property. Siguro talaga, preparation in key, baka nita ma-mitigate, baka nita ma-reduce in posibleng epekto na rin man-made man or natural na mga bagay na daranasan tao. Kaya, Sir Nels, this is very personal question. May apektuhan kayo po, as in? kaya kami medyo lulbog kayo ng lugar mi. Makanyan. So, mag-expect na, although ito, misalnya na kami kasi kaya, so pagka makanyan, tapos minaagad yung gamit. So, as in, lungod po talaga yung danom, Sir, Keng Baleo. Keng Baleo mismo. So, rin gamit ko kaya lalag, talagang tambing nung makasangga, kumbaga, Itas mo na labang kanita, medyo papandinatang na itang malakas sa uran, naka masyadong mapagal. Although, in medyo kaya mo kanita, service kaya rin na nita, siyempre maglinis na. Uling burak-burak na, Sir. Ba naman pwedeng isisa na natin. Gusto sana po pa magbaldi-baldi, baka rin itang puro ako pa itang baho na itang albugamin, wala. Wow. Luminis ulit. So itamupin kaya maragula bagay po siya mag-declare lang alang obra or alang klase kahit na medyo may wala ni imbag, di ba? Kanita rin ang tao naman na makapag-ayos dyan, kaya lang yan mali o kaya itang aabalik making normal kung ano man itang apigdalaran pagkayari na nining bagyong ay. Pero Sir Chris, alam mo kasi bagyong pisasabihan tamo, earthquake, kalamidad. Kaya importante siguro, balo tamo kung anong gawan tamo, ninong agency pwede tamong lapitan. No kan tamo pwedeng maus, ang po pangaliwalimang bagay na pwede tamong dapat abalo kung disaster preparedness, management, reduction, impisa sabihan. Kaya maswerte tamo, Sir Chris, yung episode tamo, yung guest tamo, yung head na mismo na yung city disaster, na yung City of San Fernando. At dakal tamo sigurado abalo, kaya i-share po ito na may kinalaman kay baka nanulang mag-manage kung anong gagawan po itong panahon na medyo ating darat ang makanining bagay na posibleng talagang maraguling epekto kay wag ali naman sana surplus na kay biyada rin tao property at kung aliwa-liwa pang bagay na may kinalaman kay pagharap tamo ka rin aliwa-liwang disaster at po pang kalamidad na pagdalanan ta. Sige. Kabalik na po ng kayakatang programa, kaya Betania po yung kayakatamong resource speaker. Magbalik niyo po, inga mo payo. For almost 6 decades, the University of the Assumption has constantly produced successful individuals in various disciplines and professions. Being the first archdiocesan university in Asia, the University of the Assumption has remained steadfast to its vision as the leading formator of Catholic leaders who are academically competent, morally upright, and socially responsible. With the threats of the COVID-19 pandemic, the University of the Assumption adopted a flexible teaching and learning system dubbed as the UA Flex. The UA Flexible Learning Experience System is the university's proactive mechanism in delivering quality and adaptive education while upholding safety and health among its learning community.
content knowledge, pedagogy, and technology are the main curriculum pillars. Our academic programs comply with the standards of Department of Education and Commission on Higher Education, as well as the government's health and safety protocols, making the UA Flex truly a safe and adaptive academic system in the new and emerging normal. Bibiyasa, maganda ka, maya! Apply now to the University of the Assumption, where your bright future begins. University of the Assumption, a God-loving institution. We are one with your mission to realize your noble vision. Kaya beya po ing radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kimpa mga di kimpanalangin para karing talaturo, anting pamikasan metong king October 5 National Teachers Day. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banalay espiritu. Amen. Talapamyening sablang kabyasnan at peka mawala ka ring sablang talaturo, balikdan mo lang mong lugod ring talaturumi. Pagkalaman mula king makasadyang pamanese, karing kay sipaming maligagang mabiyasa, at ela sana sasawa po tang eke makatuki king tuturura. Bindisyonan mula ring pusura, magsaya po ta managumpe kami, at pasikan lub po ta namang may babagsak kami. Pagkaluban mo lang mamong kapibabatan, uling indaklat ning pamagaral e binangmayan. Sinjan mo karela ing milalablab at iwa, apakaluko king nasaming mabiyasa. Saupan mo lang manakit, king inggeli nganing balang magaral, alayo king marka ing ulaga, nunay king pamanaligda. Ikintal mo karela ing kaburyan sumulong king belwan, ing dapat pitakutan ing bayong kabyasnan at ding karanasan. Turwanan mo lang pakyabutan da ing paintungol, ilang pasulong karing maragul at agimpan, apaninapan mi para karing sarili mi. Bindisyonan mula ring talaturumi, aminuna na kaya kami. Inggewara, apapakinabangan mi pamurin. Suluan mula, king mayap mong malimbawa ring sablang talaturo. Ban makapatalakadla, king kapamilatan ding pamanga manora. Ban makalugudla, king kapamilatan ding kaisipan da. Ban makarakela, king kapamilatan ding pusura. Amen. King lagyuning igpa, amponing anak, amponing banalay espiritu. Amen. Pakamalan kung kakaluguran kang Kristo a anak ning Nuan a Birheng Maria. Ing bulan ning Oktubri para kay katamong Katoliko, tatagulaling taya antimong bulan ning Rosaryo. Babaligdan tamo kaniting bulan ing ulaga na niting paralan ning pamangadi. Kaniting bulan panagkatamo ka rin sabla ing mataintim a pamangadi king Rosaryo. Karing pisamban, karing balang pamilya king balang pibale-bale, karing komunidad, at makanyan mo naman karing balang tao. Babaligdan tamo naman kaniting bulan a kapamilataning pamangadi king Rosaryo, ta salamatan taya ing indong Birheng Maria. King pamanagumpeta mo karing balang labanan o kasakitan a daralanan tamo, kalupaning pamanantabera, king pamanagumpe daring Kristiyano, king labanan karing kasalangda, inyang minunang panahon. Ing Rosaryo, ing pamigunam kaniti karing misteryos, darala nakatamong malapit kang Kristo at king kwento ning kakatamong kaligtasan. Inyasat kakaluguran, etamo kakalinguan ing pangadyantaya ing Rosaryo. Iti pong paganaka, ibatya king radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. At king kayong talasuyo, Father Hilario Sikat Jr. OP, iba't king Order of Preachers, at tinatag ng Santo Domingo de Guzman, amani muna man, king pamagpalaganap, king pangadi, king Rosario.
pakibaluantaya ing titulo ning Nuan a Virgen Maria a Nuestra Señora del Pilar. Makabili ing fiesta na balang Adosia ing Oktubri. Agpangking alamat, ing debosyon king Nuestra Señora del Pilar o asyas amaragul, migmulaya inyang mabyeya pa i Maria. I Santiago ay apostol ning Ginoo, mintaya Espanya at penaral ning kasalpantayanan ka rin, dapot mikadimutyamong tagumpe. Ikwa ng Mesi Ralub, mapagalyang makasandal king meto nga asyas o pilar. Babalaka na nasanang wakasan ning obra na, dapot biglayang linto babo ning asyas i Maria mismo, sasabing eya dapat mababalisa at tunepin memungaya ingkeyang obra. Kaniti yame kilala ing pilar, anong nuya linto i Maria. Kalupa na sanang Santiago Apostol, karing mga bayat tamong daralanan, lalo na ngening panahon ning pandemya, manakit tamong kasaupan at kasngawan king Nuan a Virgen Maria. Nuestra Señora del Pilar, ipanalangin mo kami. Ing radyo ning Arkidiocesis ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, kaya beyeng magmasusi king piyesta ning Nuestra Señora del Pilar, king A12 ning Oktubre. Namupaya, ikaw kaumpisan tayo. Ay, kapaka-kapaka. Dimdamay ta? Nga mo paya? Bayo yaking Bright FM ta? Ay, kapilan ya. Nga mo paya, pamag-aral at kasalpantayanan, balang Miyerkules alas 9 ng abak. Kakaluguran, ing radyo ning Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Malugod na raramang tatanggapan ring kasaupan, aboriyong ipayabot. Deti maragul lang asaw king pamanyundo ning kakatamong misyon, ning pamagpalaganap king maya pabalita ning Ginoo, kapamilatan ning radyo. Kambe ning kapasalamatan king kaya kayong ganaka, babye milaki kayong ngeni, ring paralan, ban miras na king radyo, ring kaya kayong kasaupan. King GCash, account number 0905-319-4871, ang maki-account name Joseph Mary Bakay. King BPI, account number 8810012049, ang maki-account name RCASF 91.9 Bright FM. King BDO, account number 006298017632, ang maki-account name The Roman Catholic Archbishop of San Fernando. Dakal pong salamat at Ginoo, aglasana kayo sana, ingke kayong ganaka. Kakaluguran ang makiramdam king radyo ning kakatamong Arkidioceses ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Magsilbiyo laring alben ding kakatamong programa, akit ding kakatamong pictures, abalo ring miyayaliwang kaganapan at miyayaliwa pang updates kapamilatan ning kakatamong Facebook page. Agkatanda kayong i-like at i-share ing kakatamong official Facebook page, ang makilagyong Archdiocese of San Fernando Radio Station 91.9 Bright FM at maki-username at www.facebook.com/official.asfradio. Manano na sanang ipasyagtamo ing mayap a balita ning Ginoo, kapamilatan daring social media sites. Pangadjantaya iting panalangin, kinginduning kapaldanan, ameyango ibad king panalangin ng Santo Papa Francisco, kang Maria, Salus Populi Romani, o Maria, kamasmas din salunan, o Indong Maria, panekang saslag karing daralanan mi,
antimong metong awaga ning kaligtasan, ampong kapanayan. Ipanibala nila ring sarili ni Keka o kabulasan ning masakit. King Cruz, may kirake ka king kasakitan ng Jesus at kay panatilyan mong matatag ing kasalpantayanan mo. Ika, Virgen de los Remedios, balo mo ing pamangailangan mi at apipiho mi ing ibiya mo iti, ban kanita, antimo ka rin king kana ning Galilea, makapagbalik kami king tula at magfiesta kay baniting panahon ning kapagsubukan. Saupan mo kami o induning tula, ing manusig king kaburian ning ipa, at gawan mi ing amanwa ng Jesus ke kami, amin ako king sarili na karing kasalanan mi, at memusan karing lungkot mi, ban adala na kami, king kapamilatan ng krus, king tula ning pangasubling nebi. Amen. Kambening radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM, ini po i-Reverend Father Fiel Pareha, kayabe yung manalangin. The best-selling Peking duck and seafood feast is now in town. Get that Chinese cuisine cravings at Choi Oriental Garden Place, located at Royce Hotel ground floor, Rojas Highway corner Ninoy Aquino Avenue, Clark Freeport Zone, Pampanga. Serving from 11 to 2 p.m. and 5 to 9 in the evening. For advanced booking reservations, just contact 0917-168-2464. Nakaka-elibs talaga ang mga Noipi. Todo kayod. Tunay na mga Lodi. Minsan, nasasagad. Mabuti na lang at may Pinoy Jamo Booster. Ang Pinoy Jamo Booster ay ready-to-drink herbal blend food supplement syrup. Pinagsama sa sachet ang all-natural ingredients tulad ng ginseng, sangbong at long pepper. Pinoy Jamo Booster. Ginhawang pakiramdam. SRP, 10 peso intro price per sachet. Promo period extended December 1, 2021 up to May 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 0463 series of 2021. Mahalagang paalala, ang Pinoy Jamo Booster ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri na sakit. COVID-19 pandemic cannot stop us from delivering quality and flexible education. Learning continues at the University of the Assumption Grade School. The UAGS is all set for academic year 2021 to 2022. At UAGS, children experience synchronous and asynchronous quality Catholic education, intensified math and science classes, and pupil-centered activities using a variety of online and offline apps. With our PAASCO Level 3 re-accredited status, ISO 9001-2015 certification, and partnership with Google Suite for Education and Google Workspace. Parents are assured of excellent online instruction and optimum service. Applicants are now accepted in Junior Kinder, Senior Kinder, and grades 1 to 6. For more details, please inquire from UAGS Guidance Office at 0943-4158-241 or through Messenger at facebook.com/UAGAO. Come and enjoy safe and adaptive learning with our seasoned and outstanding teachers. Be part of UAGS, the home of the achievers. Thank you very much and hail Assumption! Ing radyo ng Archdiocese ng San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Malugod yung makyabe king kapag masosyana ng aldo ng kebayitan ng kekatang kapatad Reverend Father Jose Bascon Jr. Ganiting kalima ng aldo ng bulana ng Oktubre. Ini po yung kayong talasuyo Florentino Galang Lavarias, Arsobispo na po ng San Fernando, Pampanga. The University of the Assumption Senior High School is already accepting applicants for grade 11. We offer all the strands under the academic tracks such as STEM, ABM, UMS, and GAS. At UA Senior High School, we provide engaging learning experiences that develop higher order thinking skills,
creativity, and resiliency. Education is balanced as the curriculum packed with values formation and community involvement. Even with online delivery of learning, we try hard to incorporate all this in the lessons to ensure student holistic development. The online delivery also comes with a program that ensures that the mental health of students is maintained. The UA Senior High School prepares you for college, prepares you for entrepreneurship, prepares you for life. Application is online. Visit our FB page at UASHS-SSC for more details. Be part of the UA Senior High School. Choose UA. Be an Assumptionist. Manalangin tamo para king meto nga banal na kapulungan ang makabuklat ka ring sabla kaniting bulana ning Oktubre. Kilakinig pa ang poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. O igpaming mayupaya, pupurihan da ka, paulin ng lugod mo, kimbalang metong kay kami. Patawaran mo kami, karing kay kaming kakulangan, lalong-lalo na karing pinandita, maging maymut kami, ating sarili mimo yang isipan mi. Salamat Ginoong karing kalam mapabiye mo kay kami, lalong-lalo na para king kalam ning pamananggap mo kay kami, sumangid na rin kay kaming kainan. Adon mi kay ka, na sana imbanal na kapulungan, manatili ang tapat at matatag, king pamanaral king maya pabalita. Maging yang metong nga banal na kapulungan na ning pamakisan metong, pami kakapatid, at makasadyang tanggap karing sabla, parating may biye-biye, karing aral apapalad ning Synod on Synodality. Iriadon mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Kilakinig pampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Ing radyo ning Arkidiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Kambening kay kayong Talasuyo, Florentino Apong Dong Galang Lavarias. Hingga kayo pong Arsobispo, kaya tiking Arkidiocese ng San Fernando, Pampanga. Kaya bayo kaming manalangin para king kapag nasana ng Santo Papa Francisco, king bulan na iti ng Oktubre, ng banwang 2022. Namupaya. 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 Pamag-aral at kasalbantayanan. Magbalik po yung kapag programa nga mo paya. Sir Nolf? Po, kaya betane po ni mas reaktitamong kikatamong resource person po ngayon ng Abak, in chief na po ng kikatamong City Disaster Risk Reduction and Management Council ng City of San Fernando. Welcome tayo po yung programa. I-Engineer Raymond Del Rosario. Maya payapak po. Good morning po, sir. Good morning po. Good morning po, sir. Kaya kayuan po nga po kung karing kaya kayong manal ba po makaramdam. Opo, baka tingay pong buring i-shoutout bayo tayo po na ning situation ng puling City of San Fernando kitang milabas pong bagyo. Wala, shoutout mo po karing ng Fernandino sa po pa karing miyembro na ng City Disaster Reduction Management Office. Sir Nos, share ko muna lupa yung fresh Sir Raymond. Siguro may kapag-move on na kitang milabas sa bagyo na. Well, sana po, sana wala nang masyadong makanita pa na daratang. Opo, para po siguro mas nakilala na kayo ng kakatamong panel pa yan pong makiramdam na yan. Baka po, buriyo kami hindi nandito ka-background tukol po yan kaya kayo po professional experience at po kayong public service. Opo, well, karin pong kakatamong kayo. Pakilala ko po pa si Bayo. Ako po Raymond Del Rosario, yung City Disaster Risk Reduction and Management Officer na po ng City of San Fernando, Pampanga, yung City Government of San Fernando, Pampanga. So I've been in government service for 18 years now, and kaya pong disaster risk reduction,
10 years tana pong DRM officer kaya pong syudad. So yung pong opisina tamo apin po yung Bali Executive Arm and Secretariat of the Disaster Risk Reduction Management Council. So in DRM Council po is chaired by the local chief executive. So in our case, the city mayor and almost all of the organic city government departments or offices are members of the DRM Council, to include also civil society organizations, private organizations, and other partners. So yung pong opisina, iya pong may tutok na mag-set direction, kung mag-monitor, mag-implement DRRM-related programs, projects, and activities, and to monitor also the utilization of the so-called DRM fund. Ito pong DRRM fund na pinitan dating Ausan Tamong Calamity Fund. So basically, yung pong opisina, iya pong mag-execute, mag-implement, mag-monitor, kanina ng proyektong patungkol king disaster risk reduction and management, kaya po king Ciudad San Fernando. At nung nano naman pong polisiya, ding aprobana at pa-implement na ng DRRM Council, again, chaired by the city mayor, itamo pong tututok kareta. So, yung aim tamo po is to achieve a safer, adaptive, and disaster resilient community and towards sustainable development. Opo, yung opisina yun po ating yung national level itang NDRMC, ating yung provincial, tapos bigay kayong LGU. Kaya kita nga basa ko po na kitang Republic Act 10121, itang House and Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of 2010. Gusto ko po ba na interagency yan? Combination na lang aluwa-luwang agencies, departments na ng kikatamong government. Tapos po, mention niya rin na dininulat ang bubuo kitang kikatamong CDRRMC. So, nakal po pala sa opisina ng kanita i-address na ang problema at siya makaranas tamo pong disasters. Pero para po siguro mas aitindihan din rin tao kasi po disaster na po yung sakop na nita. Tutupita, kaya katamo pong mandato, apin po itangamanwan yung Republic Act 10121, otherwise known as the Philippine Disaster Risk Reduction Management Act of 2010. So ita pong kitang lagyo na pamo, Disaster Risk Reduction and Management. Anya po kasing 2009, you'll remember itang during Ondoy, the onslaught of Ondoy. Apin talaga yung, of course, data pangaliwang previous disasters na experience na ng buong Pilipinas. Yung doy talaga yung bala mo may trigger. Anyan 2009 para po ma-enactya po talaga ining DRRM Act na ng Pilipinas, yung Republic Act 10121 na pinirma na ng dating presidente Gloria Macapagal-Arroyo anyan 2010. So, making pamagbayo ketan dati po kasi nga usda kaya karang DRM kay is in counterpart ni dati apitang Disaster Coordinating Council. Coordinating Council. Under DND po national. Yes. Actually hanggang ngayon po under pa mo rin po DND, Department of National Defense, ng DRRM. Kaya kami po kasing supervising agency is the Office of Civil Defense. So yan po kay making national. So tutupoy na sasabihan nyo din na at king national atin tang NDRRMC na National Disaster Reduction Management Council, ating RDRRMC tang regional, but atin po datang PDRRMC retang provincial. Ang po pang ating C, ang pong M, po retang cities and municipal DRRM councils. So basically, in paradigm shift na gawa na, dati kasi yung Disaster Coordinating Council yapamo talay pa yung 10121. Dati kanita bala mo reactive kasi itang approach kanita tamo kanita ng gobyerno nung ating bagyo limbog mag-rescue tamo mamaya tamong relief makanita yung halos gagawan tamo po kanita dapat nga ni maging proactive maging proactive itang approach maging disaster risk reduction yapin po and management nututusin mo talwi niya mo itang management
So nung aiwasan tayo itang risk na ma-disaster tamo, ita po talaga yung main aim or objective na ning batas ning Republic Act 10121. So kanya pong may buuya itang 10121, maging proactive yapin itang approach, and at the same time, bottom up and participatory governance siya po yung promote na ning law. So meaning, at the beginning, devolved na itang function kareng LGUs. Not only LGUs, kitang smallest unit of government, which is the barangay. In fact, ating tamong counterpart yung barangay level na po. So nung ating CMDRM councils, ating tamong DRRMCs or Barangay Disaster Risk Reduction Management Committees at the barangay levels. And of course, aliya po mayayari ka rin kay barangay level. Itamo in the city of San Fernando, in fact, karing other communities, like for example, the schools, ganaganang eskwela po, kay Tiking Ciudad San Fernando, atin lang awsa na DRRM coordinators or DRRM teams. So, buri na sabihan, tutipa tamo, ang gagetang grassroots, po, kasipin, in isipan tamo para survive tala rin yung mayayaliwang hazards na atin tamo, king kaya katamong paligid. Dapat up to the individual level, in fact, po, aliyamo community, family, but up to the individual level, dapat atin tamo capability and capacity po to cope using our own resources, then pong miyayaliwang impacts or effects, rin miyayaliwang hazards na marakal kaya katamong paligid. Kaya po pala siguro, yan po siguro yung dahilan kaya last week di ka earthquake tsaka fire drill tamo kay UA Circus na. Dahil siguro talagang required tamo na talaga from time to time i-update tamo yung tamo kaya paano natin kinalaman. Kaya abanggit yun natin isang role na rin barangay na importante kasi ila rin kasi kayong frontline. Kaya talagang kailangan talaga ma-involve na ka rin baging areni. Based po kalat ang guidelines sa tutukin, yung mga nanuyak katas o kaprone in Pampanga o kaya San Fernando mismo na kung pisasabihan tala po rin, disaster, kalupad na po rin, baka na niya po kakatasing risk, itong prone niya po ba talaga karaning makaming bagay? Well, matas siya yung risk, naning exposure tamo karang dimyayalawang risk, na dimyayalawang hazards, in not only the city of San Fernando, pero yung buong Pilipinas. Po. Yung Pilipinas kasi is located, kaya tangawsan da pong Pacific Ring of Fire, wherein karinla po din concentration na ring Marakal, Bulkan, pang dening fault lines na nung ka rin magdulot earthquake po. So siguro you are familiar already kitang hausan the big one po. Itang the big one apintang expect na ning limoy tamo ng buong Pilipinas pagsadyan tamo ngayon na posibleng pa maggalo na nitang West Valley Fault or itang dating Marikina Fault Line. Po. Sabihin na po kasi ring experts, malulot na po kanon. So every hundreds of years supposedly gagaloya yan or kikilos yan. And kaya ni po kanong panahon na ini malulot na anytime pwede pong galo. So pagsadyan data at least 7.2 magnitude. Well, of course, in the Philippines or in the city of San Fernando and in the province of Pampanga, alata mo pong fault lines. Alata mong fault lines na mag-traverse king kakatamong province or in the city. But considering our proximity to different fault lines, like for example, itaping East-West Valley Fault, Zambales, Iba Fault, king bandang West, and then of course the West and East Valley Fault, king or Manila Trench, Philippine Fault Zone at the east of the province. Saan maningalo ka rin, uling malapit tamo, posibleng danasan tayo. In fact, kita pong hazard map na binyen na kakatamo ng The Ready Project, yung sasabihan na po, yung city of San Fernando is highly susceptible to ground shaking. In fact, nung lalo niya po itang mapan na ng city of San Fernando getang hazard map, maluto yan. Sasabihan na po, up to intensity 8 and above, imposibleng darasan tamo nung sakaling massive earthquake na maganap kini.
kining part of this of the country. So alim mo yung earthquake. At syuta mo rin kitang uling at syuta mo kining west in Pacific Ocean king kaya katamong east portion wherein king Pacific kasi karon na po mabubuo rin bagyo. So uling itama mo muna ng diling dadanasan yan. In fact, in Japan Meteorological Agency, ingaws na kaya katamo is importer of typhoons. Burina sabihan, gusto ka nung ating may buong bagyo king Pacific Ocean, itang likelihood na dumalan niya or panamdaman tayo kaya tigi Pilipinas, matas siya. Anyapin po, on the average, we cater up to 20 tropical cyclones king Pabanwa. In fact, in forecast na ning pag-asa niyang milabas for September, 2 tropical cyclones mo, mirs tayo atang apat. Nung magkamali kayong karetang dinasan tamo. So, data ting major hazards na talagang pagsadyan tamo. Maswelo tamo, ala tamo pimpong storm surge, tsunami hazards kay tipugin Pampanga or kayong San Fernando uling ni tamo, plain tamo, kapatagan tamo pero ali tamo mayayari ka rin. In City of San Fernando also is prone to liquefaction, itang pamagbagsak na ning gabon. Uling po kanong ing gabon tamo kayo is sandy loam in composition na at nung detang flood prone tamo, particularly detang barangays located at the southern portion of our city, nung kanong may concentration of liquid or water king gabon, at nung mag-introduce kang ground shaking ka rin, tangapin tang pagbagsak na ning gabon At aliwa mo reta, marakal, ating silab, ating human-induced, we are not, of course, spared karetang aliwang human-induced hazards. So, ito po yung dahilan na kung bakit, syempre, detapang effects of climate change, among others, the pollution, na talagang problema na nimbong niya ito ngayon. So marakal pala, karakal na hazards na atin tamo. So dapat din ay address tala. Dapat atin tamong gawat at dapat atin i-build tala kaya katamong capability to cope kareni pong effects sa reni or impacts na reni may aliwang hazards. Banganta, sigurado tayo, kaya katamong survival. Not only ding Pilipino, but the entire humanity siguro. Nung tayo i-address ini during our time, kumusta na pa? Di nga anak tamo, di nga po tamo, paparetang maging anak katapuda pa. Sir Chris, kabalik pa siguro kutang tayo kumusta tayong San Fernando after na nitang malakas sa bagyo pigdanan tamo last week. Last ng karelang preparation, sabi ng aning kiratamong resource person, itang key talaga, kailangan proactive tamo ni epamalyari, bago tayo igawan tamo, baka dito, reduce tamo itang risk. Kung pwede i-eliminate, pero baka imposible naman to. So, reduce baka dito masyadong malawak yung kayang maging impact or epekto. Although siguro mga latita pa kanta surface na niyang sinabog yung pinatubo. Nimetong niya siguro yung San Fernando parang may apekto din kanita. At hanga tamo na karang resiliency na rin taga San Fernando. Po rin kapampangan kasi may kabangon tamo. Ay lalo ko surface kanita yung panawagan na nagkakatamong governor kaya kung sabi na kung magmalog, di bangon niya yung Pampanga. At may bangon tamo na mula kitang devastating effect or impact na nitang volcanic eruption. So pisabihan talak po siguro yan kabalik na po nagkakatamong programa at kaya rida po rin mapila na patanas. Take a trip to Italy with Amare by Chef Chris. Treat yourself and your loved ones. Enjoy meals that are good for the soul. Take a bite of freshly baked rollizza, homemade pasta, perfectly grilled steak, and risotto. Opens from 11 a.m. to 9 in the evening. Amare by Chef Chris, home of the original rollizza. Located at Royce Hotel ground floor, Rojas Highway, corner Ninoy Aquino Avenue, Clark Freeport Zone, Pampanga. For reservations, please call 0905
0917-444-9167. Nakaka-elibs talaga ang mga Noypi. Todo kayod. Tunay na mga Lodi. Minsan, nasasagad. Mabuti na lang at may Pinoy Jamo Booster. Ang Pinoy Jamo Booster ay ready-to-drink herbal blend food supplement syrup. Pinagsama sa sachet ang all-natural ingredients tulad ng ginseng, sambong at long pepper. Pinoy Jamo Booster. Ginhawang pakiramdam. SRP, 10 peso intro price per sachet. Promo period extended December 1, 2021 up to May 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 0463 series of 2021. Mahalagang paalala, ang Pinoy Jamo Booster ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Pakibaluan talo, ring turu, ning banal akapulungang katolika, mantabe king kekatamong pamibiyebye kristyano, kaniting kasalungsungan a panahon, akatanda kayong makiramdam king kwentuhang katoliko, balang alas 12 ning ugtu, hanggang alauna ning gapanapon, Lunes hanggang Biyernes, keniking radyo ning Archdiocese ning San Fernando, Pampanga, DWBL 91.9 Bright FM. Ini po i-Reverend Father Robert Amongbong de Feliciano, ing Director ng Archdiocesan Commission on Catechesis at Cura Paroko King San Jose Malino, Mexico. Namupaya. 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 Pamag-aral at kasalbantayanan. Magbalik po yung kakatamong programa nga mo paya, Sir Nos. Bayo tayo po ituloy yung kakatamong discussion. Buli ko lang mo pong batian deng makiramdam tamo at deng kakatamong FB viewers. Sir Raymond, imetong pong makigrit ngayon kaya kayo Ma'am Rosalinda Perez. Makaklase po kano andang grade school. Mahantela naman po John Mark Espino, Susan Vista, Dan Angelo Capuli, Army Garcia Capati, Albert Mendoza, Caryon, King Garcia, Ate Presi Verador Cartalla, Sandy, Cesian Regala, Noel, Roel, Edith Placer, Jessica Malbanag Pasadilla, Erwin Bonifacio, Winwin Bruno Benavides, at Rosie Fermantes. Maano pong Headburn Reynardo, a blessed morning po to everyone viewing from Santo Cristo Parish, Kupang West, Balanga City, Bataan. Happy Teachers Day po. Bless you all, teachers, mabuhay. At nga na pong Miss Cherry Pie Umlas, good morning po. Ayan. Sir Chris, kutang tayo siguro, ito na tayo katamang resource person. Kumusta in San Fernando after ng karding, kumusta yung epekto na pinalapuran may apektuhan at nanlapuran, gagawa na ba kanita po, that ang may apektuhan medyo asopan talaga po. Opo, well, in Ciudad San Fernando po, itamo kasi seryoso tamo katang makanano talang address din kaya katamong hazards natin pin kaya tiking syudad so anya pong typhoon carding detang kaya katamong sistema na in place na detang kaya katamong protocols detang kaya katamong action plans and contingency plans na minunata ng pinlano ang popang pigsad dyan, in-implement tala. In fact, in the city of San Fernando, when a certain hazard has been identified to affect in Kekatamo City, tambing-tambing mag-activate ta ng Kekatamong Emergency Operations Center. Nuatandaan niyo po, Ninubya King Par in before the weekends or over the weekends. Nya pong Sunday, baya po datang talaga or experience tamo yung epekto ng super typhoon niya po kanita, i-karding. Itamo po, minactivate tani yung Kekatamong Emergency Operations Center. Yung Kekatamong pong Mayor Vilma Caluwag, at Chuya, Domingo, to supervise and to give directions po, kanang members na po ng Emergency Operations Center ng City of San Fernando. So, nano pong gawa tamo? In-assess tala deta pong most vulnerable na areas po detang posibleng ni-apektuhan. Pag preposition tala po rin kakatamong resources, human resources, emergency vehicles, transportation vehicles, bangkanita anytime ready la for deployment. Then puntao more than 140, if I'm not mistaken, more than 140 persons during itapong weekend sa ita
at chula po physically, mag-report king office, plus data pang field operators tamo, po, na makamonitor ka rin kanya-kanyang EOR. So itamo makabante tamo, ready tamo during that time. So by the time na dintang iya, datang epekto ng Typhoon Karding, datang mga sikanahangin, at tamo tambing at ready lang tambing ng responders. No wonder datang may report po kaya katamo ating may tombang tanaman, may nga pakling sanga na minarang karin kaya katamong major thoroughfares or the roads na tambing ay aksyon ng tala itamuring oras ay tabang kanita ma-impede in flow of traffic. Po. So, din kaya katamo rin pong counterparts at ang amano kong BDRMCs, din kaya katamong kapitan. Making very active la rin. I'd like to commend them also. Negatang uling atina lang matibi at mas masikan appreciation na ning DRRM din kaya katamo pong barangay. Po. Kaya beta lang magbante, magmonitor, ila naman method kanita at detang na namang incidents na monitor do tabing dong babato kay katamo maanta ay action at talaking city level. So atin tamo pong in-evacuate anyang panahon ng Karding. Ali uling tan talagang miyalbugan la or may kain na po. Preemptive po itang gewa tamo. Meaning, buli na sabihan, bayo ya pa itang epekto ng Karding, tamasikan na hangin ng pangura, nilipat ta na lapuking safer location deta pong taong areta. So, if I'm not mistaken, there are 50 plus families po nung detang in-evacuate. Tamo ka rin may alawang safe areas tamo or staging areas. Itang camp center tamo in fact maka-activate la po reta. So basically in making epekto na ning Typhoon Karding uling piksa dyan tayo. Prior na po kasi nito, sinigurado na ng city government through our city engineering office na malinis la or alila silted, alila barado rin kaya katamong kailugan, din kaya katamong kanal. Kaya tiking city of San Fernando. No wonder, maragulyang effect ita, maragulya pong kaibsan nita. Bakit? Kasi ikit yun, hanggang kabukas masikaning uran, aliya po mga taka-significant in making flooding in the city of San Fernando. You will remember, yung anak tamo sa Bianda, miyang tuga. Lulbog yung munisipyo pa kanta po yung syudad. Anyang mayo. Lalo na ang intersection, sir, kanta. Ang intersection. So, pansinan nyo ngayon nung atin man flash flooding, in a matter of minutes, kaya kasi ma-overwhelm lang mo rin kaya katamong drainages. Po. So, nung atin man flash flooding, karatamong gutter ita. At ang importante ngayon ay address ta na lareta. At yung gamot tao, yung patuloy nagagawa na ng syudad ngayon is to maintain. In fact, year-round dyan po itang desilting din kaya katamang waterways in the city of San Fernando. At din regular la, din pa maglinis tamo kaya kaya katamang kanal. In objective, itang natural drain, which is the San Fernando River, na ning city of San Fernando, dapat mag-flow. Dapat dumagos yung danom, kaya tanunuor niya dapat punta. So ito po yung kakayan tamo, and we are, of course, in cooperation and partnership with the provincial government and other local government units, not po kitang downstream tamo. So basically, i-Karding hanggang makataya kasikan, in making effect na kaya katamo at least in the city of San Fernando. Asabi tamong maging manageable, manage tayo. At asabi tamong ali tamo may disaster kasi may kapag proact tamo at survive tayo. And at the end of the day, ala pong casualties whatsoever brought about by the effects of Typhoon Karding. Malino surface yung LGU at yung malino ang programa po pang balo na yung gawa na kung sakaling malyari. Hindi. Pero po, makanano kami makasama bilang ordinaryong tao. Baka kanita mas maging magaan yung obra. Balo para manatili kami safe at yung tao na mag-take no, mag-risk kalupad ang po. Ikaw yung tsaka rin staff yun. Sabi yung ba't siya makanyan? Maka-duty lang, makabante lang. Baka kanita
as much as possible alangang casualty na mangyari ni. So ano po pwede nga contribute naman bilang ordinaryong tao? Ang karon pong ordinaryong tao, maragod pong bagay nung ikayo rin kitang level da rin kaya katamong asasakupan. Ready na naman. Imburi ko sabihan, dapat po maging maalam tamo kareng sitwasyon kim paligid tamo. Dapat atin tamo tangawsan ng situational awareness. Dapat balutala nanulang hazards ding atin kim paligid tamo. Nung nukarin tamo ngayon, ibalo tamo, nanay ba ni flood prone niya? O ngayon, isasabihan na rin experts, nga pala na fault line, pwede palang maglumindol kayo ni. Nung lindol ng bisasabihan, yung bang baleta mo, agyo niya, yung makanini kasi ka na pamaggalo ng Gabon. Ready ta ba? Nung sakaling kailangan ta mag-evacuate, ready ta mo ba? At siya ba itang ausan tamong go bag? Ating kami pong ausan na go bag, na meaning survival kit ya po ito. Na at siya lang ang karindet ang importanteng dadalan, items like food, non-food items, medicines, important documents, radio, flashlights, water. Whistle po ata. Whistle, just to survive us for 3 days. So atin tama ko sa nag-go bag. Balo tala bareta, ating kaming information materials regarding that. At nung sakali, itamo bang team pamilya nung sakali mag-evacuate tamo? Balo taba nung nukarantamiket, nung mila ko yung signal, o doon etaya contacting metong at metong. Atin tamo bang bala mo assembly area na pwede tamong mikit nung sakali at eta na may kapag-contact king metong at metong. Deta pong bagay-bagay ng areta. Maragol na po sa king gobyerno. Remember, aminan na ng gobyerno na the government can only do as much. Ikami, full force po kasi yun yung may ngalabas yung gaya, yung CDRMO, din kaya katamo members of the San Fernando Rescue Unit at syuke nga po, makabante, ready for deployment at any given time. Tapos, nung massive, maragulan yung epekto, nung albog siguro, kahit tayo pa, o nung lindol, rumispondi kami po, basta tali kami mo biktima. Kasi kung biktima kami rin, it's virtually impossible na maka-rescue kami, di po ba? So, nano po yung kahit tamo, dapat itamo, balo tamo yung gawan tamo. At kapang ali kami pamiraras, kaya kayo, dapat kewata na nanitanda bagay. Mas masanting prevention is better than cure. Nung kailangan mong mako, balo mong albugin niya yung kaya kang lugar, mako na ka. Kaya sakitan during the disaster, mag-rescue tamo. Di po ba? So mas masanting na itong preemptive. Kasi you're putting risk to yourself and to the responders. But again, kitang part me, alang problema ito. Punta lang ka nung kailangan mo. Dapat nung agyuta na, iwasan tana po. So ita po yung kakayan tamo, itang resiliency na promote tamo, magumpisaya po talaga. Sabi ko pinandi, alimuking city level, alimuking community level, but to the family and individual level po sana. Siguro, Sir Chris, kunang taming mensahe, last message ng katamong resource person. Sayang po lang yung oras. Marami pa. Tapos sana bulit ikutang. Siguro mag-part 2 tayo na mo. Invite tayo ulit. Tsaka king university tamo siguro, Sir Chris, na baka pwede tamo magkasasabihan na ng resource person. Tamo na dapat nakatamo kaya baluman. Karang bagay-bagay na rin. Baka hindi ka tamo. Baka south tamo. Kaya gobyerno at medyo mapabawas itang responsibilidad ko datang yung mga makaniling panahon. So, ano po yung mensahe yung karang kikatamong makiramdam, lalo na po karang kikatamong estudyante na maka-integrity yata yung naging curriculum service yes. Ang gandang kompotin lang DRR. Yes, apo. Well, ito po, karang pong kaya, well, ako kasi alumni na ako ng kaya. Graduate na ako ng UA. In UA, very active yan po. Very active and partner tayo yan. Karang pa mag-participate, karang DRM activities tam. And yes, you're correct na kitang law kasi sasabihan na DRM and climate change adaptation should be incorporated in the school curricula. So,
I'm sure in UA talaga pong pa-implement nito and sabi ko pin very active yun. So bilang panalwing mensahe po karing kaya katama karamdam, lalo na karing kaya katamang estudyante. Again, in lalo na face-to-face na po ngayon, in school metong yung community. Po? At no man is an island. Po? So, puri na sabihan, mag-participate tamo karang programa na ning community nito, in this case in school. At lalo na ngayon na required tamo nga under the law na dapat we should learn and be trained in DRRM and CCA. Po? So, mag-participate tamo. Ini kasi po kawalan kaya katami ni. Po? Metong yung intellectual reward. Karata nga babalo mo nung makanano lang iwasan, makanano mo nga survive, then niyaya bang hazard na chuking paligid tamo. And ating kaming training sa offer mo naman, from basic life support, first aid, and other rescue, karata pong kain. We welcome also volunteers. In fact, ating kami pong programa, Ketiking Ciudad San Fernando, retang hausan ming accredited community disaster volunteers. We are willing to train them, to equip them, for free, and we will insure them at hindi nang talabang insurance nung sakali, basta they are willing, data po. And in kay mimo, in ganyaran mimo kanala, mag-participate la, yading oras da po tang mamiyata mong training ang po pang information education campaigns, mag-participate na. So, again, in kakayan tamo po, in resiliency begins kempong sarili. Tamo. Keng pibale-bale tamo. And, nung halimbawa, mulabalo, nung nano-laring hazard sa pong atyo, kami po kani pong CDRM, kaya kami pong opisina, kami pong Civic Center, king Barangay Del Rosario, DRM office, malapit po kini Command and Control Center. And we have a hotline in 961-HELP, 961-4357, nung na naman pong query or nung na namang emergencies na atin kayo at kailanganan niya po yung sokoro na rin kaya katamong rescuers or responders in CDRM. Open kami po 24/7 anytime na kailangan niyo po yung nanumang response from our office. So again, I invite everyone po to be part na po nini pong kakatamong kaburian na i-achieve tayo in mas ligtas, mas adaptive po, at disaster resilient city of San Fernando, Pampanga towards a sustainable development. So, dakal pong salamat at Maya Paldo po kikayawan. Dakal pong salamat, Sir Raymond Del Rosario. Ing pamagsadya kanu, ing pe kamasikan na pananggaking nanumang sigalot ake katamong harapan ngayon kasalukuyan. Kalupa na naman yung sasabyan ng Kuya Kim, ligtas ang may alam. Dakal pong salamat king kayong pamanantabe kilubning metong oras. Ako po yung Sir Chris. Ako naman po Sir Noli, ini yung programa para kayong kailangan mapisabihan ng karelang pamag-aral at kasalpantayanan. Nga po, thank you po.